Chwng saimano tini 23 tarik wngjakya bono. Norok kheno ang yaphang sokmani kok lam sao bono. Jehetu ano kisa sa jora rwmani bagwi ang norok kheno nakar sao. Ang norok kheno nakar sano. Kebono jodi ang welcome speech o borom rwui bumung phujakliya hwnkhe, karon ang aswk bumung ma phaibaikha, orthat chwng himmani a program rok paikha, flag tisama rok paikha, tabuk hwnkhe chwng koklam. Boni bagwi o koklam. 23rd August 1984 ni simi TTAADC chengjagwi phaikha. Chini samung wngkha, chini hani borokrokni hukumu mukumuno kuchugo tisawi hayungni bwskango sinimung rwnani. Chini kwtal achaisongni bagwi lama kaham swnamwi, borokno rwng kahamni sep rwui, thwngmungni bwkhaktwi kuchugo kasarwi twlangnani. Chini borokrokno sep kaham rwui, sak chukjak khlaiwi dopha rak rwnani. Thanglai suthani tei sakhamni sep kaham rwnani. Tei obo hai kwbangma samungrokno tangwi kuchugo twlang thangnani bagwi TTAADC songchajakkha. Chwng suruo chini borokrokni bagwi, tai tinini o kwthar salo chwng chini dopha hamkraini bagwi tei waisa swmai tanglai phiro. Hambai. Tinini je o chini August mas, month of August hwnkha khe na chini sorkarni khetre ba chini party ni khetre phano onekta program kwbang. Haiya de? Program kwbang. Tamkhai o maso hwnkhe chwng 9 tarikh ni simi no chwng party hoite ba prosason hoite bono chwng program khlai phaio. Uansugwi naimani o mas important nangkhana chini bagwi, chini Tiprasani bagwi. Bai khe himale 9th August chwng World Indigenous Day chwng palo. Arpore 19 August teisa chwng Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya ni birthday palai laio. Hwnkhe tini 23 tarik, omo chini nangkukmani chini ADC, chwngno chini okra, chini chwngno naikolnai, chini raja tongphuruni simino chini ADC hinwi hwnjakmani bisingtwi chwng gonotontroni paiwi rajtontro pai gonotontro phaiwi teisa chwng chini hano rajarok chwngno kwlang thangmani no se teisa chwng gonotontro phaiwi se chwng omono andolon khai se chwng mansio. Norok aboni details ang aswk sana thangya. Bai khe male ani se senior okra rok kaham ma khai tini kom ni somoyo kono details kaham khe bujogwi kwlang. Itihas je swijakmani no, rajani simino chini Tiprasa dopha ba chini Tripura hao chwng jemon Maharaja Bir Bikramni birthday palai phuru chwng khnakha, chwng je raja agi sason khai tongmani chini hano. O sason khaimani no chwng jokhon rajani sason paimani poreo jokhon chwng vote riwi kwplai kechem wngnani hinwi gonotontro sokpaiwi chini je durdosa, abo to chwng jotono saimano. Kintu chwng itihas je swijakmano chwng pogwi thango. Tini abono bises khaiwi tini o je 23 tarik August no chwng o salno palongnani hinwi chwng bises khai kuthum laimani hinkhe omono chwng protek bochor tabuk bai 42 bar chwng palai laikha. ADC manmani sal chwng 42 bar palai laikha. Kintu chwng borok chwng pogwi thango. Chini kosto, aswk kosto khlaiwi chini dophani bagwi chini thasing je Samacharan song, Dirao Kumar song je samani, abo je bumung samani, borok chini bagwi bwswk andolon khlaiwi, o je Sixth Schedule ni through te Indira Gandhi ni thani je accord, je ADC manani hinwi je andolon khlaimani chwng pogwi thango. A pokmano tini teisa muito nanani bagwi se tini chwng o dinno chwng sal ma palai laimani. Abono sanai, takhuk tei bukhuk song, tini chwng ADC mankha chwng 23 tarikgo, chwng hino, tini ADC manmani sal bai chwng palai laio. Erpore andolon ni through te chwng chini 17 ta seat tongmani no, 20 ta seat, tinta seat barogwi chwng 20 ta seat mankha. Aboni bisingtwi tabukbo norok uansugwi naidi, chini assembly constituency o Hasing chini takhuk okrarok bubagrani twidulmung bai, thansani mari bai tini chwngno duijona bwrwirokno assembly o puila rohormano hinwi norok jotono chwngbo proud feel khlaio, gorbo bodh khlaio. Hingke norok bo chwngno je samani, chini mungwi je tisawi samani, onek chwngbo khusi. Kintu aboni bisingo phano tini assembly constituency o 60 ta ason, 60 ta asono matro chini tongo reserve seat 20 ta. 20 ta se chini tabukbo tongo. Hingke chwng abo chini, chwng Tiprasa 20 ta ason bai o 40 ta no painani chini sombhob wngya. Haini bagwi se tini chwng andolon chini jari ma tongo. Abono chwng pogwi chwng bar bar oneta party chwng khlai. Thasing je sama hai, tini chwng nukha, tini Mandai bazaro flag tilaijak, Tiprasa, Tiprasa se chwng. Borok sano Tipraland, chwng sano Greater Tipraland. Chwng bai chwng se kok banglainani jak chwng samung khlailai. Kintu tabukbo bubagra abono sao, chwng thansa kwrwini bagwino chini joto durdosa. Aphuru bo same, tak bo same. Hingke aboni sanai tini thansani bubagra je bar bar chwngno samani, kok kwcharmani. Chini andolon, chini paima, chini manthai chwng tak phano chwng ADC mankha, direct funding bo chwng maliya. ADC mankha, chini joto ADC ni elakani chini hani odhikar chwng kwrwi. ADC mankha hinwi chwng palailaio, khusi wngnani kokno. Kintu chini ADC manmani poribo chini durdosa tak phano chini kwpal berman kakya kho. Haini bagwi se chwng Greater Tipraland hinwi chwng kaisa chwng andolon dabi ma khlaimani. Aboni bisingtwi norok koyekdin ni bisingo norok khna khna onek jon to social media nugwi tongmani. Ani sai se norok oro onek sinai nuknai, bujinai borok tongbaio. Tamo hwnle tabuk chwng bai chwng se, tabuk chini aphuru hwnkhe chini ADC manphuru hwnkhe chini Gonomukti Porishod, Gonomukti Porishod saboni songothon ba chini CPM chalu tongphuru Gonomukti Porishod wngkha no Tiprasa songothon Gonomukti Porishod. Tabuk o je chwng Greater Tipraland sanmani bisingtwi bubagrani twidulmung bai chwng Tripura Accord, chini 125th Amendment Bill, chini asol mane 20 tani, 20 ta ason no teisa chwng baroknani, abo chini Tiprasani je nangmani chwng sanmani jorao. Tabuk khe chwngno same kebengnai bo party, chini je chwng tabuk oroni kwplai party hinwi chwng je alliance party. Jemon aphuru CPM jemon Gonomukti Porishod jemon chini je ADC ni je nangmani sanmano, TUJS ni, TUJS sanmano kasunai chini Gonomukti Porishod. Tabuk same, tabuk wngkhai chini Jonojati Morcha ni, Jonojati Morcha chini Tiprasa dophani, chini Tiprasani party, BJP party ni Jonojati Morcha tabuk chwngno teisa kebeng tongo. Norok nukna adino, bubagra kok phirokmani bo nukna, borok je samani bo norok nukna. Bai khe himale airport ni Delhi thangkhe, jokhon chini Mothani bubagra joto MLAs, joto leaders rok thangwi Home Minister bai kok salaiwi joto agreement khlainai hinwi kok salaimani pore borok tei thangbuka, borok tei thangwi kasui bukha. Sa borok le sabo ba? Borok khe Tiprasa ya da? Aphuru bo same TUJS ni phuru Gonomukti Porishod borok khe Tiprasa ya da? Borok bo same Tiprasa. Kintu chwng party no torjago. Abono sabo bubagra. Norok party no ta torjak di, dopha no torjak di. Kintu tak bo chwng kaisa ni kaisa chwng party no no torjak lai tongo. Hingkai aboni bisingtwi tabuk chwng abono ma bujinai. Onek jon tini o party no torjagwi no chini against chwng bai chwng se chwng bachalaio. Chaya wngwi busu wngwi bachalaio. Ang kok kaham tini sai tongkha, bo khe busukni si kwrwng. Ano sanai bo ani borok se wngnai. Norok naidi tabuk joto news o hindi, joto social media hindi, joto jagao je borok borok chaya hin samani bagwi pura illegal migrants borok sio. Bukung kolok rok illegal migrants borok sio. Haphano borok abono borok aswk torko khai kok sana naiya. Kintu chini borok se illegal migrants ni bagwi andolon chwng protekta constituency o, protekta chwng watwi no watwi hinya, satung no satung hinya oi chwng andolon khlaio, India flag twiwi koto rokom andolon khlaio. Abono chini borok se teisa chini against o illegal migrants twi andolon khlaio hin chwngno borok sakati. Ei ang tini ang chini borok se chwngno thwngjago, chwng abo thwngmano chwng ma bujilai sinai. Tabuk tamo kangkai borok sabuka ADC o jodi se jemon o je TUJS ni amolo Congress rok chwngno jemon dabi khlaio, aphuru Indira Gandhi direct saka norok thasing khana kha chini okra je sai khna rimani. Aphuru saka norok jodi se Tripura o norok Congress no norok logi rikha hwnkhe norokni o dabi manai. Tabo chwngno hai khe hinjaknai. BJP rok bai chwngno hai khe hinjaknai. Abono chwng bahai khe omono bubagrani twidulmung bai chwng bahai khe bubagrani kok thaisa bai kaham wngthung hamya thung bono logi ri, tabuk sujora chwng logi rilai tongo. Logi rilai no tini chwng ADC o chwng power o hino achugwi tongo. 19 jona, 19 jona candidate, EM, MLA, MDC songlaiye CEM chini wngwi chwng ADC o khomota achugwi tongo. Erpore tabuk norokni twidulmung bai chwng 13 jona MLA chwng assembly o thangwi kok sanani ba kendro o kok sanani, home minister bai kok sanani, central o kok sanani chwng chance mankha. Amtwi haino tabuk chwng bubagrano jemon logi rima tei tabukbo kendro o bibinno chini je Ganamukti Porishod kebengma hai chini Jonojati Morcha rokbo same chini je chini dabi no kebengnai. Borok bo obossoi borokni party no torjagwi borok chwng se Tiprasa, chwngbo Tiprasa, oro Tiprasa ni hani borok no chini loge riya hwnkhe norok omo chwng manglak norokni dabi riya, borok bo obossoi sanai, borokni aro saka o sanai. Kintu haiphano tabuk sujara chwng bubagra logi riwi tongmani, chwng bubagra chwngno tam khai twidulnai, tabuk sujara bubagra chwngno je twidulmani, chwng bono logi rimani tabuk jora chini loss wngya kho. Aboni bisingtwi ang abono kok kwchanai. Tini o chwng borok 23 tarik August wngkha hwnkhe chini sara Tripura o chwng ADC manmani sal palogo. Tini wngkha hwnkhe je chwng bai lai lai phainai borok hwnkhe tinini salo se 23 tarik August borok khai Tipraland sanmani sal hinwi borok palai laio. Hwnkhe chini bwswk pherlai tongkha. Chwng chini dabi no se chwng, chini nangkukmani no se chwng pherlai se chwng wnglai tongo. Hwnkhe khe haini bagwi no takhuk tei bukhuk song norokno tini kom jora tei bwskango malai chwng teibo jora tongkha khe chwng malai kok salainai. Kintu bishes khe ani kha tongthokmani khe omono tini norok bai puila Mandai o tini ani first time, ani life o Mandai o first time ang tini sokpaio, onno jaga ta ang no to sogwi kha kintu Mandai oro tini ang first time sokpaio. Norok bai tini kok kisa phano share khlainani, bwkhani kokno salainani sujuk manmani bagwi teisa ang belai belai hambai ma rifiro norokno.